kwijana y'abanyeshure bafise ubwenge bose usanga bibere mu mogi n'amabooster. Rero ico mbona kubera iki hatofatwa ingingo bajya abantu bafatwa bariko baragurisha imogi cyangwa bagurisha amabooster ku bana b'abanyeshure batofatirwa nabo ibihano nka bijya bifatirwa abariko baragira viole, kuko usanga umuntu agurisha bijya biyayora mutwe bamufata no munsi mu gatondo saa 8 akabatasha, ejo babana batorose ku ishuri baca baja mu bya bintu byo kuyarura mutwe ugasanga bwa bumenyi turabutaye. Ikindi ca nyuma kuko saze ndi umuvyeyi uri ryo shure lycée municipal c'Ibitoke, nyakubahwa uzogira kigoro uhace kurya uhorugira buri munsi birateye ubwoba, kuko usanga sale ipima 6 metres sur 6 metres irimwo abanyeshuri bashika kuri 170. Kaca wiyumvira none bwa bumenyi turiko turarondera tuzobukura hehe? Niba mugari uvuga ati nkuwaga gakura abaga umutava, none ya education de base ko bavuga ngo education de base iva hasi iduga, izoduga ryari? Kusanga umwigisha umwe yigisha ama 7e atatu, ukacufata 7e imwe irimwo 170 élèves fois 3 ni hafi amajana 450. Kanteske azokorija izo mpapuro amajana 550 ari umwigisha umwe, hazogira naho akorija no wabitoye akavuga ko atabitoye kubera aba yarusha. Rero nyakubahwa murongoye ubumenyi mu gisagara ca Bujumbura, twagomba tubasabe rimwe rimwe muze muragira ama visite mu mashure kugira ngo ibintu turabe ko vyohinduka. Murakoze.